Bueno, ¿qué tal amigos youtuberos? Bienvenidos a un nuevo video tutorial de Tatalupa, sección de Android. En este caso les voy a enseñar cómo cambiar todos o casi todos los sonidos de nuestro sistema Android, ya sea tablet o smartphone. Necesitamos tres requisitos básicos para poder hacer esto. El primero es ser usuario root, obviamente. El segundo es tener esta aplicación llamada Root Explorer, ¿sí? Y el tercero es irse a la descripción y descargarse las dos carpetas de sonido que les dejé, que una son los sonidos del Galaxy S4 y la otra es los sonidos del Android 4.4 KitKat, ¿sí? Bueno, lo primero que hacemos es descargarnos los sonidos. Obviamente nos vamos a el programa Root Explorer, ¿sí? Esperemos a que abra y acá está. Ahora, estando en la carpeta raíz, nos vamos a la carpeta System. No, perdón. Ahora sí, nos vamos a la carpeta System. Dentro de la carpeta System hay una carpeta que se llama Media. Entramos, Audio, UI, y acá se encontrarán absolutamente todos los archivos de sonidos de nuestro celular. Acá encontraremos ya sea el sonido de bloqueo, de desbloqueo, el sonido de encendido, cuando empezamos a grabar, cuando sacamos una foto, cuando dejamos de grabar, cuando hay un error en el celular. Están absolutamente todos los sonidos acá. Una vez encontrada esta carpeta, apretamos acá en el símbolo más, ¿sí? Se nos abre esta pestaña y nosotros seleccionamos donde tenemos los sonidos descargados, si está en la carpeta interna del celular o en la tarjeta externa. Yo le doy la tarjeta externa porque el mío está en la tarjeta externa, ¿sí? Buscamos la carpeta donde están los sonidos. En mi caso son apps, personalización, para abajo, sonidos, y acá está S4 y 4.4. Yo voy a poner el sonido de Android 4.4, perdón, de Samsung S4, ¿sí? Ahora lo que hacemos es, por ejemplo, este es el de bloqueo. Bien, y este es el de desbloqueo. Perfecto. Ahora, como verán, vamos a buscar el de bloqueo y desbloqueo que está en mi celular por defecto. A ver, acá, lock. Ese es el de bloqueo. Y el de unlock es este. Ese. Son muy parecidos, pero son distintos, quédense tranquilos. Bueno, ahora lo que hacemos es copiar seleccionar ese, perdón, el desbloqueo, seleccionar el de bloqueo. Le damos a esas dos hojitas para copiar, es eso. ¿Sí? Nos vamos acá a la carpeta UI, ¿sí? Y acá arriba marcamos donde, ¿sí? Hasta que diga RO. Ahí está, RO. Lo marcamos, ¿sí? Disculpen, hay que marcar de vuelta esto y esto. Ahí está, lo copiamos hasta que queda RO. Le damos copiar aquí. Y acá me dice que los archivos están, así que le damos a hacer esto con todos los elementos y le damos reemplazar. Así están reemplazando. Perfecto, listo. Ahora tenemos que buscar la carpeta, tenemos que buscar los sonidos que reemplazamos. Por ejemplo, el de desbloqueo. Ahí está. Lo tenemos que mantener presionado, ¿sí? Nos vamos a la sección permisos, ¿sí? Y desmarcamos este y este. Tiene que quedar así, tal cual está acá. Una que quede tal cual está acá, le damos en aceptar. Y ahora buscamos el de bloqueo. Acá está, lock. Perfecto. Lo mantenemos apretado y hacemos lo mismo. Nos vamos a permisos. Desmarcamos este y este. Y le damos en aceptar. Y bueno amigos, eso sería todo. Ustedes van a ver los cambios aplicados una vez que reinicien su celular, ¿sí? Tranquilos que esto no va a afectar absolutamente nada al celular, no se lo va a bloquear, no le va a pasar nada, ya que no estamos alterando el sistema. O sea, lo estamos alterando, pero el celular no se va a dar cuenta, ya que los archivos tienen que tener el mismo nombre. Si usted le cambia el nombre, para el celular va a tomar como que no existe ese archivo, y ahí sí es probable que se le bloquee el celular. Sí, así que
traten de ponerle el mismo nombre. Y bueno amigos, esto ha sido todo, espero que les haya gustado, nos vemos y hasta la próxima.